untuk buat nama kayak gini loh, yang ini Abi buat ini. Oh, ini semua Abi yang buat sampai sana tuh mengkilatkan kapalnya gitu loh. Tuh tulisan rescue zone, tambah lagi ini semua Abi yang buat ini tuh. Nah di sini kayak gini nih, lihat tuh. Nanti Abi membuat di sini AIMO number 9 bla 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 bla. Jadi ini Abi yang buat tuh semua tuh sampai kayak gini. Kapal yang mengkilat tuh. Ini Abi buat semua ini di kapal nih.